Bonjour et soyez les bienvenus mes chers élèves de deuxième année secondaire. Aujourd'hui, nous allons voir la substitution. La substitution, c'est l'action de mettre une chose ou une personne à la place d'une autre. Sinon, remplacement. يعني تبديل ولا تعويض ولا تغيير. يعني تغيير شيء أو مكان بآخر. اليوم هما كاين les substitutions sont de deux sortes. عندنا la substitution grammaticale وعندنا la substitution lexicale. احنا اليوم راح نشوفوا la substitution lexicale يعني البدائل المعجمية. نشوفوا تمارين ومن بعد نديروا الاستنتاج. Premier exercice, dans le texte suivant, relève les substituts lexicaux employés pour désigner et dire. Donc, في النص الموالي راح نستخرجوا البدائل المعجمية المستعملة ل إدير الشخص إدير. إدير a des diplômes de géologue. Il aurait pu passer sa vie à chercher des cailloux au Sahara. Mais, par un hasard radiophonique, il bascule dans l'univers musical en remplaçant une chanteuse souffrante dans une émission de la RTA. Le jeune Hamid Shrayet, sous le pseudonyme Idir fera un tabac. Les semaines suivantes, un nouveau chanteur est né. Une voix mélodieuse se fera entendre depuis. Le futur chef de file de la chanson kabyle connaît un succès mondial avec Avava Inuva qui lui colle encore à la voix. Direct, sobre et fragile. Idir disparaît de la scène pendant 15 ans après 2 albums, d'après الكادي عزيز. دونك كما شفنا النص يتكلم على إيدير ولكن عندنا تعويضات معجمية تعود على هذا الشخص. مثلا عندنا نعاودو نقراو الموضوع كي نوصلوا لي سبستيتو رايح نلونهم باللون الأصفر. Idir a des diplômes de géologue. Il aurait pu passer sa vie à chercher des cailloux au Sahara, mais par hasard radiophonique, il bascule dans l'univers musical en remplaçant une chanteuse souffrante d'une émission de la RTA. Le jeune Hamid Shrayet. Alors, هنايا عوضنا إيدير par le jeune يعني الاسم تاعو حميد شريط. Sous le pseudonyme de Idir fera un tabac les chemins suivantes. Un nouveau chanteur est né. عندنا un nouveau chanteur يعني مطرب جديد ولد ولا ظهر. Une voix mélodieuse se fera entendre depuis. Donc, on a une voix mélodieuse. يعني صوت رائع se fera entendre depuis. سيظهر le futur chef de file de la chanson kabyle. Connaît un succès mondial avec Avava Inuva. هنا عندنا donc le futur chef de file de la chanson kabyle. Donc هادو هما les noms ou les substituts qui désignent la même personne اللي هو إدير. Donc, le jeune Hamid Shrayet, un nouveau chanteur, une voix mélodieuse et le futur chef de la file de la chanson kabyle.
Je fais l'activité 2. À partir des indications suivantes, trouvez le terme de reprise correspondant. يعني من خلال المعلومات التالية جد الكلمات يعني المعوضة التي تناسب كل جملة طبعا. alors عندنا الجملة الأولى une fillette qui va à l'école يعني الطفلة التي تذهب إلى المدرسة. هنا نقولوا une من خلال école نقولوا une écolière. une écolière تلميذة. celui qui attaque alors là celui qui attaque نقولوا un attaquant ولا un agresseur. من خلال الفعل استخرجنا المعوض un attaquant ولا نقدروا تاني نقولوا un agresseur. qui agresse est un agresseur. celui qui voyage en avion الذي يسافر في الطائرة نقولوا un passager. celui qui achète un produit dans un magasin هنا نقولوا un acheteur ولا un client. celui qui achète est un acheteur مشتري ولا un client كما بالعربية نقولوا un client ولا نقولوا الزبون. celui qui conduit un véhicule الذي يقود مركبة. الذي يقود مركبة نقولوا عليه un conducteur من الفعل conduit. un conducteur. نقدروا نقولوا ثاني un chauffeur ولا un chauffeur. سائق. celui qui joue dans la même équipe هذا celui الذي يلعب في نفس الفريق c'est un coéquipier. un coéquipier جاية من équipe coéquipier. je me suis trompée هنايا. هنا من l'équipe ها هو le radical équipe زدنا له co le préfixe co وزدنا له le suffixe ie الذي يلعب في نفس الفريق. دونك كما لاحظتوا هذو الكلمات نستعملوهم لتفادي التكرار pour éviter la répétition. كي نكتب موضوع مثلا au lieu d'écrire une fillette ونعاودها une fillette نعوضها مادام قلت qui va à l'école الجملة الثانية راح نقول une écolière etc. troisième exercice dans une liste de mots mettez dans la colonne A des termes de sens plus large et dans la colonne C des termes de sens plus particulier. يعني عندنا هنا جدول رايحين نحطوا في الخانة الأ رايحين نحطوا المصطلحات يعني ذات معنى عام وفي الخانة سي نحطوا المصطلحات ذات معنى خاص. رايحين نشوفوا الأمثلة هكذا باش نفهموا أكثر. alors عندنا هذه لا كولون de sens plus large. هنا هي كولون نعطيكم المصطلحات وهنا تحطوا كولون de plus particulier de sens plus particulier. يعني رايحين نشوفوا مثال الأول ونطبقوا على المثال. عندنا في لا كولون هذه الفارغة لا كولون عطانا فلور يعني زهرة. هنا لو سونس بلو لارج يعني بمعنى أوسع حطينا une plante. هذه لا فلور سي كوا لا فلور سي une plante. ومن بعد هنا sens plus particulier راح نعطيو نوع من أنواع هذه النباتات ولا هذه الأزهار. حطينا جيرانيوم. نشوفوا المثال الثاني. عندنا officier. bon officier
le sens plus large, Rollo, c'est un militaire. لو كان نروحو لو سونس بارتيكولير رايحين نمدو نوع من هاد الانواع. مثلا عندنا كولونيل ولا عندنا كابيتان ولا ليوتنون ولا كوموندون ولا اوفيسيي دي اوفيسيي جينيرو. يعني ناخذو كمثال فقط. نحطو هنا مثلا كولونيل. كاين لكم حرية الاختيار. مثلا هنا عندنا رومون. رومون نشوفو لو سونس بلو لارج. عندنا مثلا ناخذو نوع من انواع هذه القصص. على سبيل المثال ناخذو تاع محمد ديب اللي هو مشهور لانسوندي، الحريق. هو مؤلف بون هنا في لو سونس بلو بارتيكولير. وشنو هو هذا لانسوندي؟ هذا سي اون اوفر. سي اون اوفر يعني مؤلف. نقدروا نقولوا ان ليفر ولا اون برودكسيون اكسيتيرا. نروحوا للسؤال الرابع. ميزون. لا ميزون عندنا لا ميزون سي كوا؟ سي اون كونستركسيون. هو بناء، عبارة عن بناء. نوع من هاد الأبنية ولا البناءات، مثلا فيلا، شاتو، باتيمون، ميزون تراديسيونيل اكسيتيرا. نروحو فوتبولور. فوتبولور سي كوا ان فوتبولور؟ سي ان جوور. هو عبارة عن لاعب. ناخذ مثال من هاد اللاعبين. مثلا نشوفوا لا كومبوزيسيون دون ايكيب دو فوتبول. مثلا عندنا ان اتاكون، ان ديفونسور، ان غارديان. الى اخره. عندنا arbre. Arbre, c'est quoi un arbre? C'est un végétal. نشوفوا نوع من هذه الأشجار. مثلا oranger، prunier، bananier etc. عندنا الآن رومون. هنا صاي رومون كتبناها ما نعاودوهاش. عندنا باغ. هنا باغ سي كوا اون باغ؟ اون باغ سي ان بيجو. هو عبارة عن حلي، نوع من الحلي. عندنا مثلا ناخذو على سبيل المثال ان سوليتير ولا اون اليونس، اون باغ دو فيونساي اكسيتيرا. دونك الآن رايحين نديرو ملخص لهذا الدرس. عندنا دونك لي سبستيتو ليكسيكو سون عبارة عن واش؟ سون دي مو بروش بار لو سونس، يعني كلمات متقاربة إلى المعنى. ولا دي جروب نومينو on dit figure de style appelée périphrase، ولا مجموعة اسمية. يا إما تكون كلمة أو مجموعة اسمية تعوض un autre mot. On les utilise. Pourquoi on les utilise? علاش نستعملو هادو les synonymes? On les utilise pour éviter la répétition d'un nom ou d'un groupe nominal. يعني البدائل المعجمية هي عبارة عن كلمات قريبة من المعنى أو مجموعات اسمية، ونستخدمها لتعويض اسم أو مجموعة اسمية. دونك
on les utilise pour éviter la répétition. وشنو هما هادو les substituts؟ قلنا les substituts lexicaux عبارة عن واش؟ عبارة عن des mots proches. Des mots proches par sens. يعني تكون قريبة من المعنى. ولا des groupes nominaux. Des groupes nominaux. قلنا أيضا نستعملوهم on les utilise pour éviter la répétition. La leçon est terminée. Merci de m'avoir écouté. À la prochaine.